Pano pa Nyasa VoiceBox, timabwera ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo awo akukhosi osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Bambo Billy Banda ndi Mmalawi mmodzi ndithu amene amaoneka kuti amada kukhosi ndi chipani cha Malawi Congress Party komanso ulamuliro wa His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Iwowa ma audio awo nthawi zambiri amakhala ndithu okwiya, omanena kuti a President Achakwera munalanda boma la a Professor Arthur Peter Mutharika ndipo kuti udindo wanu walephera komanso mutule pansi udindo. Ndi mmene ndithu nthawi zambiri amayankhulira Bambo Billy Banda. Ndiye lero mu audio yawo lero sanasinthe kalankhulidwe, iwowabe ndithu akupitiriza kunena kuti Achakwera alephera ngati mtsogoleri wa dziko lino ndipo boma limene akuyendetsali adachita kuwalanda a Professor Arthur Peter Mutharika ndipo atule pansi udindo. Ndiye tikhale limodzi pano pa Voice Box kuti timve kuti kodi Bambo Billy Banda akuti bwanji pa nkhani yakuti Achakwera ndi olephera ndipo kuti Achakwera adalanda boma kuchoka kwa a Mutharika. Ndiye tikhale limodzi kuti timve zimene a Billy Banda atibweretsera mu audio yawo yalero, ndipo kumapetoko tipemphani kuti mukhale pomwepo kuti nanunso mutiuze maganizo anu kuti kodi zifukwa za Billy Banda ndizomveka kuti Achakwera alephera, kapena iwowa akungokwiya chabe kuti ulamuliro wa DPP udatha ndipo awupeze mtima, pakuti ili ndi dziko limazungulira, tsiku lina dzapita kuti chipani cha DPP mwina chabwereranso boma. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti mkwiyo wa Billy Banda ukuchokera pati. Amayi ndi abambo okondedwa, kwina kulikonse kumene Amalawi tili, ine ndilibe mawu. Ine ndilibe mawu, koma kwanga chinthu choyamba ndikumuthokoza Mulungu wanga okonda okumwamba, mphambe Chauta Allah. Ndiyamike kwa inu nonse Amalawi amene munachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti mutamva uthenga kapena zomwe munthu wina walankhula ndikuganizira mawu amenewo ndikudzaona kuti it was indeed a genuine voice of reason, a genuine voice of reason. Ndithokoze onse Amalawi kwina kulikonse kumene muli kuno ku Malawi, tiyambire kumunsi kuchigwa ku Lower Shire, ku Nsanje, tibwere kuno ku Blantyre, tipite ku Zomba, ngakhalenso tipite ku Chiradzulu, ndiye tikafike ku Salima, ku Nkhotakota, tipite ku Karonga, ndiye tipitenso ku Mchinji, ndiye tipite ku Balaka, tipitenso ku Liwonde, Machinga, Mangochi, tipite kwathu kuNeno, kuMwanza, tipite kuNtcheu, kuDowa. Kodi mesa mmati kumeneko nkumene kumachokera Achakwera? Kodi mesa mmanena kuti amene kumene amachokera ndi Achakwera? Ndathokoza kuti ambiri amene andiimbira ine foni, ngakhale kunena kuti kumandiufotokozera kuti we don't consider abusa Achakwera ngati mtsogoleri. That's a voice of reason. Zikomo kwambiri. Many of you, Mulungu akudalitseni. Anthu akudedza, tachiona chinthu cha mtengo wapatali. Anthu akusalima, ndipo ine dzina langa ndiyambe ndisanapitilize ndinene dzina langa ndine Bile Banda. Dzina langa ndine Bile Banda. Ndabadwa ndikukulira m'Malawi muno, ndipo ndikuthokozeni kwambiri amayi ndi abambo, ndikuthokozeni kwambiri makolo anga, ndiyamike kwambiri abwenzi ndi anansi. Chinakukomerani mutachiona kunena kuti awa watu amene mukuwatchula kuti abusawa simbusadi, simbusadi. Achakwera simbusa, ndi munthu amene anangobwera kufuna kudzaononga Malawi osati kukonza Malawi. Abusa achakwera akanakhaladi mmutu mwawo olo mmaganizo mwawo amakondadi dziko, amankondadi Mulungu, insha Allah, kuti iyeyo ndi munthu wakuti amapembedzadi Mulungu muchoonadi. Mulungu tikadatha kuona kusintha kwa umulungu wake, chifukwa ngati munthu ukudzitchula kuti iwedi ndi iwedi mbusa, ndiwe munthu wabwera paguwa kudzasintha miyoyo ya Malawi, bwenzi tikuona zinthu zambiri zikusinthika kupita chitsogolo. Mundilole ndimapitilira nthawi zambiri kukuyamikani ndi kukunyadirani amene mmandipatsa ine chilimbikitso kunena kuti ngakhale zinthu zingavute maka, koma pamawa tsiku lina Mulungu, osati pamawa lero, Mulungu alowerera mavuto amene inu ndine nkhawa zimene tikumana nazo. Ndipo abusa achakwera ngati sasintha, ngati sakukalapa pamaso pake pa Mulungu, Mulungu amukantha ndithu, achita naye, achita naye. Ndikuwuzeni inu abusa achakwera, ngatidi inuyo mu mtima mwanu you are spiritually upright and you wanted to spiritually transform Amalawi, tikadaonera inu the first year, chaka chanu choyamba chomwe munabwera kuti mudzasintha, mwalanda boma, chifukwa simunabwere kudzakonza, koma munabwera kulanda dziko. Ndipo palibe ngakhale ndi chimodzi chomwe chomwe mungachiloze kuti mwanchitira Malawi. Ndipo can you point out, you abusa achakwera, what you have done? Ine ndine Bile Banda, ndipo I've been urging you kuti you are a failure and you have to step down, and that was way, way back. And fellow Malawians, it's not about time to begin pleading. Tisambe sizokambirana. Abusa achakwera anabwera kudzaba, kuononga ndi kuba, osati kukonza. Ayi, he didn't even come to change or transform your and my lives, but he came to plunder your and my economy, kuononga ndi kusakaza chuma chimene inu ndi ine takhala tikuyembekezera kuti tione zinthu Malawi wina kusintha kupita chitsogolo. Koma mbusa Chakwera anabwera kudzaononga. Mulibe mankhwala mzipatala, ma potholes amene amanena kuti tidziona road network, road network yake iti imene timati ma potholes every other day. Inuyo ma traffic of police officers, it's about time for you to quit your job, kutula pansi. Kodi inu manoti ndinu ma inspector general, ma yolom, you should quit your job. You failed, my Yolam. You are cheating Malawians. You're failing to save Malawians. Which is why ndikuti mai Yolam, inuyo sindingakunyadireni. One occasion ndi mai Yolam pa road block within Dedza yemweyo pakalieka, kodi ndi Dedza Kalieka, tuthamangira kuntcheu, timatsogozana ndi MP kodi matika ndi matiyani M1 MP yanu 1. I was behind you, inu munali patsogolo, ndipo I was driving alone. Ndikuti toonani mayiwa, malo moti anayenera kutumikira or kupanga resign fa nthawi yawo idapita, koma sakutumikira ndi kuthandiza inu ndine Amalawi. Tisaone kuti awa abwera kudzasintha, koma abwera kudzadzikundikira, kudzadzisangalatsa okha. Amayi ndi abambo, ine ndikulankhula, ine ndine Billy Banda. I am not a happy person with Reverend Chakwera, neither will I ever be happy with Mayolam, let alone the army commander, Bambo Valentino Phiri. You are not giving me joy. Ineyo ngati munthu ndimayembekezera kuti Bambo Valentino Phiri tiona kusintha in him. Mukuona akuti akukuvekani nyota, nyota zimene amakukuvekanizo zimakhala kuti akuti mutani, mupange chani, for what? For glory, glorification of what? Glorifying who? Ine I will never value anthu amene ali hero worshippers. Ndinene kaya ndikuti kaya ndi MDF, ngati kuli anthu omaloti maloma kuti mutumikire, muthandize udindo wanu, osawerenga kapena kukwaniritsa lamulo lanu ndi antchito zanu, mandate yanu, mudziwa kuti ngakhale anyamata anu, anzinzanu ku ofesi kwanuko, tsiku lina adzakudandaulani, adzakuukirani kukudandaulani. Zakhala zikuchitika mbuyomu. Taonani what happened before Bambo Valentino Phiri. Musadzadabwe tsiku lina anthu ena atadzazindikira kuti inuyo mukuonjeza, because you are taking them for a ride. Ndipo ndikukuwuzani apazi, ndikukuwuzani maona mtima, Amalawi amakwiya, Amalawi amakwiya. Abusa Achakwera is a thief. Inuwo asakuonongereni mbiri. Bambo Valentino Phiri asakuonongereni mbiri. And many, many people are complaining kuti kaya mudapita dziko lanji, you repatriated ndalama kupita ku maiko ekwina, which is not good enough. Kudzionongera mbiri yotero si bwino. Bambo Valentino Phiri, ine ndikulankhula ndine Billy Banda. I will never run away from this country. I was born here and I'm still here in Blantyre and I will never run away. Tumikirani dziko lanu molikonda komanso momukonda Mulungu. Musakonde modzikundikira komanso modzimva kapenanso mofuna kuwononga chuma chomwe chili already chaonongeka kale. Amayi anzanga, amayi ndi abambo anzanga, makolo anga, abwenzi ndi anasi, abusa Achakwera, he has messed up. Aphungu nyumba ya malamulo ino ndi 90% have failed Malawians. Aphungu a nyumba ya malamulo, mwadutsitsa bilu without critical analysis. Ndinyadire mayi the leader of the opposition, mayi wanga, Mulungu akudalitseni. Mayi wanga, Mulungu akuchitireni chifundo, chifukwa muonetsa chomwe inu muli komanso chomwe a common Malawian ali, nzika wamba, munthu wamba, chomwe iye ali. Imani nji pachoonadi. Musasunthike. Ineyo, I have been approached and several things have come on my table. Many, many efforts and many, many calls. But I'll never and forever bow down to such kind of egocentric deals. No. Amalawi anzanga kuNtchisi, kuNsanje, kuChitipa, mupite kuKasungu. Kasungu is part of my home. Mupite kuMzuzu, ndiye mupite ku Likoma Island, Chizumulu, ngakhale so mupite ku Karonga. Amalawi, tiye tilikonze ndi kulipanga reconstruct dziko lathu. Pa dziko ilili lasochera, lilibe mtsogoleri. This country is more like on autopilot, autopilot. There is no leadership and nobody should cheat you. Amalawi, tisanamizidwe, tisanamizidwe. We have nobody to lead Malawian. Dziko linolo lasochera, lasochera. Ndipo ndithokoze abwenzi from different countries amene chinawakomera, and they have sent so much congratulatory messages. May God richly bless you. May I kindly commend anthu amene ali ku Cape Town komanso ku South Africa, ku Johannesburg, ngakhalenso madera ena ku Zambia, ku Zimbabwe, Mozambique, komanso ku Tanzania, ngakhalenso many other parts in. Munthu amene anandipatsa chimwemwe kwambiri just a day ago, just one day ago, we stayed on the phone for all over 2 hours, 1 hour 50 chakuti minutes, almost 2 hours. I felt very much humbled and I felt so much thankful to him because of what he did. I hugely feel indebted, ndipo I wish to congratulate and salute you, sir, for what you did. You gave me words of inspiration and words of encouragement. Ndithokozenso anthu ambiri from the United States of America and one other individual I never thought, though she requested me kuti ndisamutchule dzina, koma Mulungu mayi wanga akuchitireni zabwino. You are in Brazil, you're Brazilian, I mean, you're Malawian but based in Brazil. I owe you a great sense of appreciation, madam. In the United Kingdom, I strongly feel indebted and I thank God for people like you. Komalizira, mundilole, amayi ndi abambo, ndithokoze anthu amene they are upcoming players of our national team. And Patrick Mabedi, I wish to encourage you. Don't be discouraged. Koma, you have started well. Reconstruct the team. Build that team. Ndipo ndi chitsimikizo kuti timu iyi, it will go far. It will go far. Abusa aChakwera sanabwere kudzakonza koma kuwononga. Chifukwa chaichi, Amalawi anzanga, ndithokoze chifukwa cha chilimbikitso chimene mmachipereka kwa munthu, ndipo ndi chikhulupiriro kuti there will be many, many common citizens here and abroad amene adzikhala ndi chidwi. to help and support Malawi. Ndipo Mulungu akudalitseni, inshallah, akuchitireni zabwino zonse, pakuti dziko lathu lasochera, koma with your support and with your constructive commitment, Malawi will go to a greater height. May God bless each one of you. It is my prayer in Jesus' name. Thank you.